Isri ni gandhi nok jalan jo tono lam sogo ang nong basnga tui feke tini muya chakni khlai mong no hingke no meka jo tono khlai jai nei bai di muya chakni khlai mai ani puila nangoi ro muya abo nulo hingke tai nangoi ro methi no nogo tongkhai ridi kuri hingke rina nangya pasfron phano sombas khaima no abo no hingke tongora hasing methi ni ganao pias rina ang sombaso abo nulo hingke rina tomato ang rajak sui mosa kathang alu abo reui ang kaham kai tomato chutney khai tabo muya chutney khainai hingke nadi puila nangiro agin bosai tongkha ani korai hingke ang tabuk jani ja chaman ojon khai thok ani ojone ang reu tabuk jani ja ojon khai thok redi hingke ang tabuk hor kisa bari rikha ani thok kutung ongna bagui hingke nai thok kutong ka hingke ang pias kisuni rikha ani puila niro pias rikha pias kusru koto khai raina kha ang asu chikon kha rana nangya imo muya chutney hingke ba muya bebaksa joto miliri chung marau ani mo muya bosok mamang hingke naji tabo ani pias khamji khamsong hingke ba ang methi iro kisa methi no ang sukru bui rikha mo sui kaham kai sukru bui rikha imo methi rikha hingke ba bahai mo to mongo sini muya chutney abo nulo hingke iro horwa kisa rikha horwa ro khaibo tabo sini flavor kaham khayo hingke ang tabo na kaham kai koli rinai pias ani iro horwa rikha abo nulo hingke rikha iro methi hingke ang tabo iro rinai naji ani mosa kathang thebo guri khang iro norok jani ja chaman ojon khai mothori mano norok tebo yok tana hingke tebo kwbang khai mothori mano mos kathang abo nulo hingke iro naji ang alu no muya haikai no kolok khai rai rikha muya bosok haikai no no alu ri bo mano ria bo mano ang khai alu ro rikao ani sere rok hingke alu ro hingke thogrago norok haikai songoi jani ja nogo try khlai nai di norok wati sakha hingke te butara musong nai haike chung muya no dal bidal khai songi dai mano itu tak hui awandro godok simi chung sai meya haike busung wasu mosla khlai busung chutney khai sai mano hingke abo nulo hingke naji ro som jani ja nangman su ojon khai som hingke ang tabuk som ri dongo tamis kaisa som ri rikha som ri kaham kai koli dongo tabo hingke naji tabo ano alu bo kisi ta muni theke hingke ang tabo ani moso gungri kisa ri rikha moso gungro hingke te boi mo te songo buhu ruchi ongo norok tongkhai ridi turi khai ria phano moso gungri mos kathang ri phano abo nulo hingke iro doniya gura kisa ri rikha abo khai jira gungri kisa naji hi jira gungri kisa rikha Kuti gungri imori oi ang tabo kaham kai no koi rinai naji mo nugui no belai khat thong ma hai ma tong ang khai sana se mo tui tong siwo mo hai color nugui abo nulo hingke naide tomato rai rikha ang sui kaham kai mo hai tomato rikha hingke ba belai khe tebo thogo hingke naji tabo amno 5 minute ba 2-3 minute bagai ang kologoi tonnai mano
Hingke naje tabo ang hai 3 minute ulo phaipi kha ang tabo khulugui nai kha naidi ani mo eba munui kisangui thaka alu rok tomato rok mo jibai kha hingke ang tabo iro ani hasin tokruk jak mo hasin kisa riri kha abon ulo hingke naje ang tabo ani muya imo muya boso kaham kai rawoi ang cikon kai rawoi sui ang imo kisa phat khibina ja ani ro wa thibai wan dal muya hingke ang tabo no jo to riwoi tong ro riwoi ang kaham kai koli rinai tabo no sung muya mui hingke belai thokda go gudok sa khai awandro no mahai ke song jai nai di muya chakni khlai mu bo belai thogo sung nogo ke bo nogre thake bo heklai sari ka hangkai mu kaisa mui katal hingke ang hai khlobi ripi ke 5 minute bagai ang hai 5 minute ulo phaipi nai hingke naje tabo 5 minute ulo ang hai phaipi khe nai di ani mo kaham kai mu ji suka belai nai thok suka mui ba mo sung mui pa himano muya chakni pa himano mo sapoli jo ta chakni khaiman hingke ba mahake khlai chani dino belai ke thogo hingke ang tabiro buti kisari nai ani kisa buti ri khangiro tabo buti ri ang ma kaham kai poli nai tabo mono hingke ang tabo hai mono 1-2 minute bai kholobi rifinai hingke naje tabo ang 3 minute ulo hai phaipi kha naje ani mui ran phoi thaka buti rimani bo kaham kai mix ong suka hingke ani mui tabo joto ready ong kha hingke ang isa som test khai naje tabo ani mui som de thik ong kha som ঠিক নংখা ani mo amo chakni hingke ang tabo iro gorom mosla gungri kisai ri nai mori kha hingke tebo flavor bahai moto mongnai hingke gorom mosla riwoi ang tagi mono kaham ke koloi tongo hingke naje tabo ani muya chakni joto ready moi kha gorom mosla ro rikha angiro hingke ani flavor bahai moto mongsuka hingke nero ani I muya chakni khlaimano kebo naithok jagi tongka hingke nero like khaidi tenero kabang ke share khailai di tenero ani channel kebo katalongoi tongka hingke nero subscribe khain ta pok di te bell icon o sabna nibo ta pok di nero katal video mani thana nang basang toisa katal video tu yang hai nero